pola tidur kali ya. Kalau cewek kan jarang nih ngorok, kalau cowok ternyata hobinya ngorok ya kalau tidur. Kayak gitu sih, simpel aja sih. Capek. Jadi kaget di situnya doang. Sisanya sih kurang lebih udah tahu karakter dia. Sabar enggak sih, kita dari awal pacaran udah gimana ya, jadi diri sendiri aja. Jadi ketika nanti pas udah nikah pun jadi nggak ada perubahan signifikan yang kita mikir, oh ternyata aslinya kayak gitu ya. Karena dari awal kita udah apa ya, pola kita pacaran ya jadi diri sendiri. Alhamdulillah bangun tidur ada yang siapin minum. Kalian jomblo-jomblo kagak ada yang mau nikah.